Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia, Gubernur Provinsi Sumatera Barat, Rektor beserta Majelis Wali Amanat dan Senat Akademik Universitas Negeri Padang memasuki auditorium. Hadirin kami mohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, aso mulo kato dahulu tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo bibia dalam cupak, nan piawai adaik banamo sopan santun. Talayang siriah jo pinang di hadapan rombongan nan basamo. Siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagatok mintak dikunyah, nak sanang hati rang nan basamo. Kini baitu hanyo lai, siriah kok lah dimakan, tampek nan lah sadio, jalan nan lah dipaluangkan. Mamintak kami kapado Bapak Menteri sarato rombongan kasadonyo, anyolah langkah ka tampek resepsi acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Negeri Padang dimulai.